Абду ишихәҭоу еиԥш, 70 шықәса зхыҵыз Валери Аршба ааигәа иимбацыз имоҭацәа игәыдиҳәҳәалоит. Урҭ иара иира-мш аҽны инақәыршәаны реиҳарак русқәа зегьы ааныжьны Урыстәылантә иааит идныҳәаларц. Бызлааит самолиотла, ани сҭадырԥылама? Зиубилеи азгәазҭо Валери Аршба шьыжьнаҵы аусқәа рацәаны ишимоугьы, аамҭа ԥшааны иҭаацәа рыгәҭа дыҟоуп. Бзиа иибо, иахьа хәлаанӡа нап здикыло, ибаҳчаҿы иҭаацәеи иареи рымшқәа рхыргоит. Абдуи амоҭацәеи еибырҳәаша рацәоуп, абиԥара аиҵбыраӡа ракәзар, рхәыҷра иадҳәалоу ахҭысқәа ргәаладыршәоит, алаф рҳәоит, рабду иабжьгарақәа ирзыӡырҩуеит. Сара Ҟрым аҵара сҵоит, сааит иахьа сабду имшира идысныҳәаларц, даараӡа сеигәырӷьеит иахьа аҭаацәала зегь ҳахьеизаз, насгьы сгәы иахәеит иҩызцәа, иқәлацәа ахьааз имшира идырныҳәаларц. Иаҳҭахуп изеиӷьаҳшьарц агәамч, агәабзиара, анҵра ду. Иахьа абас дыԥшӡаӡа, дхааӡа дшыҟоу еиԥш, еиҭа шәышықәса дҳавагыло. Избан акәзар, иаҳдыруеит, ҳәарада, ҳара ҳабду зегьы дышреиӷьу. Валери Шьалуа-иԥа Аршба аҩны даныҟоу аус ахьиуло икабинет аҿы иҭыԥ аанкыланы, иаанижьхьаз аусқәа ирыциҵалоит. Иахьа иара Аԥсны Олимпиатә комитет деиҳабуп, уи ахырхарҭала аус қәҿиарала иуеит. Саԥхьаҟатәи сыгәҭакқәа дууп аусура аганахьала. Белоруссиа ҳрацәажәахьеит, Армениа ҳрацәажәахьеит, иҵегьы аҳәынҭқаррақәа, уажәы ашәҟәқәа иҵегьы иахьааҩхьаз ыҟоуп, аха убырс иҟоуп абри ҳгәылацәа абрахь, абри ақырҭқәа. Џьара акы анаараҳауа, акы ҟаҳҵоит ҳәа аԥсуаа, иаразнак сминуҭ сааҭ аҳәҳәара иалагоит, иаабжьырхуеит ҳазҿу. Иҟаҳҵаанӡа иҳазҳәаӡом. Абри Владислав Григорьевич аус аниуазгьы ус есымша иҳәон, уара, аус ҟашәҵаанӡагь шәымҳәалан, абаа шәычҳа, иҳәеит, нас ианыҟаҳҵалак ус, уи ашьҭахь иаҳҳәалап иҳәон, убри убыс ҳаргьы абышә ҳаҿуп. Убырҭ хԥа-ԥшьба ҳәынҭқаррак иаҳзаҵаҩыр, абри, шԥасҳәари, адружба, сотрудничество ҳәа иҟоу олимпийски акомитетқәа, ақәшаҳаҭрақәа, уи нас ҳа ҳзыҳәаны уахь, ари Международный олимпийский комитет ахь иҟоу, уигьы, ну, лоббировать будут наши интересы, уаҳа ԥсыхәа амаӡам даҽакала. Валери Шьалуа-иԥа Аршба Тҟәарчалтәи ашкол даналга, дҭалоит Мордовиатәи аҳәынҭқарратә университет, анџьныр-аекономист изанааҭ иоуеит. Анаҩс еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус иуеит. Аибашьра ашықәсқәа раан раԥхьа арратә комендантс аус иуан. Уи ашьҭахь Аԥсны арбџьармчқәа анеиҿыркаа, Гәдоуҭатәи арратә гарнизон аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵан. Анаҩс 93 шықәсазы Адыгатәыла Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс дҟалоит. Март 1993 шықәса рзыҳәан Владислав Григорьевич дсыԥхьеит. Гәдоуҭа акәымзи иахьтәаз усҟан. Дсыԥхьан иҳәеит, Маикәапҟа ҳашьҭоит, иҳәеит. Абаа, иҟасҵои Маикәап, сҳәеит, ара аӡәгьы дсыздырӡом. Тем более мартовское наступление, акгьы ҳгәы иҭамзи, Аҟәа ҳхынҳәит, аҩныҟагьы ҳәа ҳаан, аха мамоу иҳәоит, аӡәы аилатәара арота Совмин, убра унеиуеит, иҳәеит, ҳцароуп, ҳхаҭарнакҩыс убрахь, Северный Кавказ, Адыгеиагьы аусуроуп, иҳәан. Ну, исҳәоз Владислав Григорьевич ианиҳәа, сцеит Маикәап сахьцаз, Џьаримов даан усҟан президент Республики Адыгея, ҳаидикылеит, Владислав ашәҟәы иҩит, уи ихьӡалагьы ҳаидикылан аусура ҳалагеит. Иахәҭаз агуманитартә груз аума, даҽакоума, в общем, ирацәаны Владислав иааҳадиҵоз зегьы аҟаҵара ҳаҿым, ицәгьамкәа иҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, аибашьра анҵәа ашьҭахь 1994 шықәса рзыҳәан, анҵәамҭа азыҳәан декабр азы, абра дсыԥхьан сааигеит Владислав Григорьевич. Саан, иҳәеит, аусура еицаауроуп, иҳәеит, ус еицаҳамуеи, саргьы сгәы иаанагаӡом зынӡакгьы. Мамоу, иҳәеит, абра ус еицааура сҭахуп, иҳәеит, уаҵәы апарламент аилатәара ҟалоит, вице-президент суалырхып ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәеит. Валери Шьалуа-иԥа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихаҭыԥуаҩыс далххоит. Аҳәынҭқарратәи уаажәларратәи усзуҩ Валери Аршба Аԥсны аҿаԥхьа иааԥсарақәа даара ирацәоуп. Иахьа Валери Шьалуа-иԥа иҩнаҭаҿы гәырӷьароуп, зегьы аџьџьаҳәа еилоуп, иҭаацәара зегьы џьарак ианеизо, иара изы уи насыԥуп, ԥшьҩык ахшара драбуп, дбеиоуп моҭалагьы. Сабду хәҩык амоҭацәа имоуп саргьы салаҵаны. Иара иоуп ашәҟәқәа рыԥхьара агәыбылра ҳзыркыз, иара ибзоурала аҵара дуқәа ҳҭалан, абыржәгьы аҵара ҳаҿуп. Ҳара ҳабду даараӡа бзиа даҳбоит, изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, наунагӡа есымша дҳацыз ҳаигымзаат. Валери Аршба 70 шықәса шихыҵызгьы, уи қәра дууп ҳәа дахәаԥшуам, ирацәоуп иаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа, имоу агәҭакқәа. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.